Kameruje się. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Dzisiaj Śląska Karuzela w Parku Śląskim. Pięknie się będziemy bawić. Mamy tutaj wspaniałego fachowca, który nas oprowadzi po tutejszych atrakcjach. Zaczynamy! Wow, słuchajcie, to nie Holandia, to jest Chorzów, skansen, przepiękny. Skąd ten wspaniały budynek u Was? Ten wiatrak pochodzi ze wsi Grzawa, to są okolice Pszczyny i jest jednym z nielicznych zachowanych wiatraków w Polsce, a na pewno jednym z najbardziej nielicznych, które są w stanie pracować za pomocą wiatru, jak zresztą widać za naszymi plecami. No sztos. Żeby nas nie zawiało tylko. No, możemy wejść do środka, to z pewnością nas nie zawieje. Dobrze, spróbujmy w ten sposób właśnie. Idziemy. No kręci się przepięknie. Wow, ale to wygląda. I czym to jest tak nasmarowane, że to się tak kręci? To jest nasmarowane łojem zwierzęcym, Okej. właśnie po to, żeby mogły te wszystkie mechanizmy swobodnie pracować, żeby mogły wprawiać w ruch kamienie młyńskie, właśnie kamień jeden z nich, które rozcierały zboże na mąkę. Mąka leciała sobie piętro niżej, a tutaj po prostu umieszczało się zboże, które między te kamienie się zsypywało. Czy tu się sypało ziarno? Tu się sypało ziarna i tu jeszcze muszę powiedzieć, że jesteśmy otoczeni przez historię, bo to jest wiatrak, który, tak jak powiedziałem, stał w Grzawie w XIX wieku. Mamy tutaj różne daty na różnych belkach. Mamy datę 1886, mamy datę 1901 na wale skrzydłowym. Dlatego no, jesteśmy jakby świadkami historii, która kiedyś się zadziała na jednej z podpszczyńskich wsi. I faktycznie sam młyn jest z 1900 roku? Nawet wcześniej. I to koło też i nic nie było? Akurat mechanizmy są oryginalne. Wow. Więc część tego koła, ale na pewno wał skrzydłowy No właśnie o tym jest mówię oryginalny. przede Tak. wszystkim. Ja, no i to też, no Tak, cewie też. przepiękne. Jeżeli były Szacun. potrzebne jakieś ubytki, to były to w innych wiadome. miejscach. Te uzupełnienia były w innych miejscach. Przepiękne. I przede wszystkim, co najważniejsze, oryginalne kamienie młyńskie schowane w tej okrągłej skrzyni. Tam z kolei na tym górnym z nich znajduje się data 25 maja 1928 roku, czyli też no już blisko 100 lat temu. A powiedz, czy robiliście kiedykolwiek test i próbowaliście zemleć tutaj? Oczywiście, nawet w serwisie jednym społecznościowym jest taki krótki, 13-sekundowy filmik, jak ten wiatrak się kręci, kiedy był silny wiatr. Ono robił mniej więcej 13 czy 15 obrotów na minutę. Naprawdę? Dokładnie Czyli dużo tak. szybciej niż teraz. Dużo szybciej niż teraz. Teraz jest słaby wiatr. I dlatego tutaj można było wsypać zboże i rzeczywiście spróbować zmielić to zboże na mąkę, co też się udało. A czy zdarzało się, że na przykład wiatr był tak silny, że trzeba było go ratować, żeby nie odleciał? Tak, najczęściej, kiedy jest silny wiatr, zazwyczaj ten wiatr wieje z jednego kierunku. I nie wiem, czy wiecie, ten cały budynek można obracać o 360 stopni dookoła własnej Serio? osi. Wystarczy wtedy go troszeczkę przekręcić, żeby nie stał prosto właśnie na wiatr, jak to się mówi. Budynek? Tak, cały budynek. I jest to w stanie zrobić praktycznie jedna osoba. Z wykorzystaniem oczywiście metody dźwigni. Nieprawdopodobne. Budynek, przecież on trochę waży, umówmy się. Tak, ale były różne wiatraki. Ten akurat, cała konstrukcja znajduje się na takiej kamiennej podmurówce, kamienno-ceglanej podmurówce i całość jest oparta na 4 rolkach. I on na tych 4 rolkach o 360 stopni się swobodnie obraca. Powiedz mi, ile osób musiało być zatrudnionych w takim młynie, żeby pozyskiwać mąkę? Tak naprawdę do obsługi wystarczyłby jeden młynarz, ale zazwyczaj młynarz miał też czeladników, którzy przynosili worki, pilnowali tego młyna, kiedy go nie było. Często też młynarz w takim młynie musiał nocować, bo wiatr był bardzo zawodny i wiało zazwyczaj tylko przez mniej więcej 200 dni w roku, a przez pozostałe ponad 160 nie. Więc trzeba było czekać na odpowiedni wiatr, żeby maksymalnie wykorzystać ten moment. I młynarz był też oczywiście osobą bardzo poważaną, ale ludzie się bali młynarzy. Stąd te wszystkie opowieści w baśniach, bajkach o młynarzach, którym pomagają diabły. Dlatego, że dla zwykłego, przeciętnego, zwykłego w cudzysłowie chłopa, te wszystkie mechanizmy, cała praca wiatraka była niezrozumiała. Często też wieczorem, kiedy oni już kładli się praktycznie spać, wiatrak nadal pracował. I ponieważ ludność tego nie rozumiała, to młynarz, tak jak mówię, był poważany, ale też po prostu się go bali. A płytą dzisiejszego odcinka jest szlagierowe duety.
Kameruje się? Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Słuchajcie, a dzisiaj Śląska Karuzela gości w skansenie w Chorzowie, gdzie można poczuć zapach przeszłości. Zaczynamy. Tu sypała się mąka, tak? Dokładnie tak. Z tego piętra, gdzie mamy kamienie młyńskie, to mlewo, czyli mąka wymieszana wraz z otrębami, spadała tutaj do skrzyni mącznej, w której znajduje się pytel. Kiedy wiatrak pracował, ten pytel również się trząsł i przetrząsał mąkę. Przesiewał mąkę, która lądowała właśnie w tej skrzyni mącznej, a resztki niezmielone ziarna czy też otręby lądowały w skrzyni otrębnej, która znajduje się ukryta pod A schodami. gdzie się worki podpinało? Bo zawsze widziałem na filmach, że tak... Zgadza się, worki się podpinało. W różnych wiatrakach były to różne rozwiązania, natomiast u nas mamy taką windę ręczną. Worki podpinało się na zewnątrz i za pomocą tej ręcznej windy wciągało się tam na to górne piętro. Ale ja widzę, że tutaj też można było spać. Tak, można było spać, tak jak wcześniej wspomniałem. Osoby, takie jak młynarze, musieli być przystosowani do pracy w każdych warunkach i często czekając na wiatr, odpoczywali po prostu na łóżkach, które się w tych wiatrakach znajdowały. Oczywiście do pewnego momentu, bo później zostało to zakazane ze względów higienicznych. I tu jest jeszcze taka ciekawostka, to jest taka dosyć istotna belka, też mechanizmów regulujących odstęp między kamieniami było bardzo dużo, bo w zależności od tego, jaką chcieliśmy mąkę osiągnąć, można było albo ten odstęp zwiększyć między kamieniami, albo go zmniejszyć. I tu mamy taki najprostszy system, podbijało się całość tej belki klinami i dzięki temu te kamienie się rozszerzały. No jest to jednak zmechanizowane. Faktycznie ludzie, co nie wyedukowani, bać się mogą. I na tym kamieniu, znaczy na tym wrzecionie, tak zwanym metalowym, oparty jest ten kamień górny, bo z tych dwóch kamieni obraca się tylko właśnie ten, który jest na górze. Dlatego nazywa się biegun. Na dole jest kamień nieruchomy, który nazywa się leżak. No i on jest osadzony na stałe. Co jakiś czas te kamienie trzeba było też wyjmować na zewnątrz, rozdzielać, że tak powiem, czyli wyjmować ten górny. I tam też jest taka winda, która nazywała się żuraw, służąca właśnie do tego celu, bo kamienie się ścierały co jakiś czas, a trzeba było cały czas je tam odpowiednio nakuwać, żeby ta mąka była jak najlepszej jakości. Słuchajcie, zobaczyliśmy, jak było pięknie na górze. To sobie nie odmówimy tego i co? I przekręcimy po prostu cały budynek. A co? Prawda? Ha. Zobaczymy, kto ile ma siły. Aha, aha. No dobra. Na 3-4. Uwaga. 3-4. Ja cię... Dawajcie! Idzie! Ale za***cie! Słuchajcie, można przekręcić cały budynek, To jest ale niesamowite. jaja. Naprawdę, to jest Niesamowite. strasznie ciężkie, ale fajnie. No dobra, no to wpadajcie tutaj sobie, to sami pokręćcie.